Keimah ka hmuh ning in ka van in leh lai e. Se, a pakhatnak ah hi thil hi ram chung i ummi nu le pa hna nih teh zeitindah an hmuh timi kha maw? Kha kha kan hmuh ning zong cu ai khat lo kho men i keimah ka hmuh ning ahcun nu le pa nih hin zeimawzat nih cun atu kan chim bantuk khan an ṭih ko. Cun an lau. Cun zei kan ti la, an i chang. Cun an i chan lawng si loin an i phetchem, an zaam, an zaam ti tikah an fanau le kha a si khawh chung bak khan i ralhrang nih khin dawi hna seh law, tlik zamter hna seh law, cu phun cu an lo ko takah. Cun nu le pa cheukhat nih cun mah ti i a van tuahtu, a autu hna kan hriamtlai pawl kha a soiselmi zong an um ve ko. Le kha kha hihi keimah ka van hmuh ning ahcun hi hna atutan thil lawng si loin kan dothlennak hrimhrim ah hin nu le pa rammi Lai Chin miphun hi raldohnak kan hmuh ning taktak hi a rak niam bak tiin ka hmuh. Ral kan do hi, ral kan neihmi le ral kong cu a ceihphai khi kan nu le kan pa chan in ral doh kongkau khi bia kan tuanbia kan chim i kan ṭih bantuk sawh khin ral doh le ral neih hi kan ṭih le kan lau sawh le a dohnak taktak ah hin cun zei ngaite kan rak si lo. Cu bantukin makha ral dohnak ah kan lungput ding le hi ral doh ningcang zong hi kan fian ning hi a rak puan lang bak tiin ka hmuh. Ahohmanh nih dohpiaktu um lomi kanmah nih kan doh i kan tei le ral tei te dingmi ai fiang komi dawh. Hi ral dohnak ah hin a hramthok te bakin fiang te ti ko lo cu atu bantuk dirhmun hin ai phetchemmi le zei kan ti la, ai changmi le ai silnalhmi mu, a sawk nekmi, ai an timi hi, cun takhan ti phunphai khan a timi hi kan tam bak cu aw. Le cucu ral a domi, ral neimi miphun nih kha bantuk lungput a hramthok tein atu tiang a um vemi hi zeitin hme kan si la ti hi ka lung ah um ko. Atu i an van kan auh i an hmuh ning lawng si lo eh, an chimmi lawng si lo eh. Cucaah cun kei ka hmuh ning ah cun nihin ni ah nu le pa, khua chung ummi nih teh zeitindah an hmuh na timi ah hin a ṭihmi, ai changmi, a laumi, a duh lomi, a soiselmi pawl zong hi kei cu zei kan ti la, hi dothlennak an kalpi ning an tuak setset i an chimmi le an ruahmi zong si lo. A hramthok tein dothlennak ah ai biatak kho lomi, cun vei ah miphun le ram dawtnak taktak in dothlennak ah khua ruat kho rih lomi maw, a mature lomi kan um ko ti ka ruah ning si. Kha hna pawl deuh khan si tiin ka ruah ko.